Kutoka nilipata watu wamesimama kwa kaburi. Hapa kwa kichwa mtoto wametoa mchanga yote iko nje. Penyap hi ukpa yalaki jongki kun bat ulet klongpat yaki met yap jongki napo jongkalum jingtap. Omla banlen naba kat nang mi kisngi ki jingja bosngo sherkai bat basongeu ngila ban ong kilanang yai kharoi haman la kisngi khamtam hakini kisnem ki bamanda habayo ban yakren bat ka Alan James kabadai napo jongkari Kenya kalaitu hi dalade yak kaba kalamat batshem lano thaka jingim jonga ka Alan James kabadai kawai naki khandai ngut ki shipara badai hakarta kaba khatsan sem kala haban shongkurim no nakadaw jongka jingduk pelat jongki kmi kikpa jonga de nda haba kaladap khanyus nem karta ka Alan skalayo ya ikun kentai ban ningkong jongi namar ka jing bomla ban pendap penbiang jong tei kupa kayeng naba ulashu imbej satang hakajingop hakajing dikyat ka Alan James kalahap ban shulej belahino syaki benta jongka Nairobi kabahap hapo jongka Imara hakaba kalayo jingsiu kumba nyau hajar Kenya shilling nakatay ka jinglet tray jongka haus nem ar hajar karlay ka Alan James kaladu no yaw kun shenrang jongi ubarang syuka haus nem ar hajar shipau ka Alan James kalayatu bahaswa bakan le cekber kalalap bat ipla yaw tay kun badang lais nem bat nda kalalek ban yalam sya hospital ki doktor kila pentep bau tay kun jongka ulak kladno nda ka Alan skalawan pai na hospital ban pendep yakamet jong tay kun hakasi kababut kalala penban bau kupa jong kita ki kun jongka ulap pet no nayeng batang hadin katu katnisngi balap pendep yakamet jong tay kun balayap utai kupa jong ki kun ulawan ya lampat dakawai kabriu ban ya salang hati yang ibaret jongki kani ka jingle jong tay ulok jongka Alan James kalawan rak shisha ya ka jing sok sat bat ka jing jenjar kebapalat hapo jong ketika yang jongki kaladon ru kapur ba utai ulok jongka Alan James ulabe no yala ki jongki kun shabar bat bansa tangbat ketika lok bat mai jongu hapo jong ketika yang kabala pensat shisha ya ka jing im jongka Alan James hakoi kasi kadbaka Alan kadang don haka jaka bala kalayo ya ka pungol basa ui pat ukun jongka ulak klatno daka jingsusi ka Alan James kalawan pai naka jaka bala nabaka sa mitru artat hapo jong ketika jaka tre jongka andala nang yat kisngi kipor habaka Alan kadang wan na ying mani ban pan jingirap bat ban pak duai ha pastor badai hak tay kaju hi kamit bat ha kapor kumba shiteng senya ka Alan kalayo sngo ya ka jingwer jongki kso shabar bat kalami bat kala yo iya laingut kibriu kibar yamli kibarang persang bantmu ban klong ya ka jaketep jong ukun jongi bat hamar kumta kitei kibriu kila petno tang shui balawan ka Alan James utai ulok jongka James om tepshu nakadaw ayu handri ula pak ban set patokro yaw kun bahe jongki hakba kalawan rak shushu ya ka jingjenjar hapo jongka yeng jongka Alan James nda haba kini ki barok ki yaja bat shem jinge haka jingim jongka Alan James kamla shu ban le handri setang ban pendem bet yala de haka jing duai bat ban lap ya kadaw tenrai baro badai utai pastor hi bala penduai ya ka Alan James ubalala ban walampat ya ulok jongka Alan James ban pla ya ki jingsha baro badai lengba jong utai pastor ba utai ulok jongka Alan ula plalut ya baro badai nakadaw jong uhi ubala penyap ya lagi jongki kun badai ma uhi balale ya baro kiteki kam balaja hapo kaying jongki omla bantep la kadai ka jingrung jongki mensem ksuj nekumno hapo jong utai ulok jongka Alan
Henrika Alliance kalasyu kerpat nau baun ailat no iyaka bahkan imsuk no kencai hala kejong kalenti bat ai bama uru unjit yala kejong kalenti bakluit naba lada kidang yai sa langkum ni haman kapor ki baro kin sanang yaja penkut ka Alliance James.